to aprangsi pini nilitum katsa hampanga songpen pini laki ni pai isi pai acik lulo suri inira ikora at home ini August 1 2023 dak bolong komaji PHIB long je perang KMA non apor nilitum kedopon lalo asi pidap pinangan apor pen nilitum katsa hampang song gitu executive member tuman chitong si ke claim ke dam je puthak Karbiang long along ko PC ilitum ke claim ke dam dun je puthak pinangan chingkrung chingsai lo labang solong ka chingkrung ke chingsai amei long ni tum ka chitong katsa claim rapet Kong Chun Bang Rang Sina Terom Secretary Hong Terom Lapen Administrative Kecepeduk Nai Bangku Joy Rongpi Asangho Lapen Ladak Nitum Bang Rapet Lo Assembly Katsa Assembly Committee Longpen Youth Akong Chun Bang Agustin Hanchu Lapen Nilitum long Lapuson Kecipiduk Nei Nilitum Pana Ju Piolo Lakaduk Kawe Nilitum Ke Klem Kedam Kecipiduk Nei Along Isianok Bielson Alang Litame Nilitum long Nang Klem Alang La Ju Piolo Pupe Alang Li Men Tom Hanchu Lapen Anparta Ladak Bolong Komaji Langper Constituency a committee a President Hai Roelson Teron Lapen Kong Chun Bang George Inti Lapen Lang Litum Ladak a members doan Alang Litum Pen Labang So Pinangan Pedap Nilitum Baji Kebra Chitim Mapor Pen Pinangan Chingkrung Chingsai Chingwai Lasi Pinangan itu ke Chingkrung Chingsai Pen Peteblong Si Non Potot Nang Litum Perangke Atumapan Nangga Chupha Pen nang letu nang cetong dona tuhan aprangsi duan media klembang kubang pi atum apan katsa hampanga song pen nang letu umpan kurbang kupi jolo lapen nang letum sonsuri nang letum makam mena kam cipikok si nilitum nang cohang nang cohapen nang cetong dona pot nang letu umpan itu niat long pen itu nang letu umpan kardom pejo ponlok la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kachingwai pen ke claim pon jima labang so aputha kaphan kachingwai pen kachirai alam the nang litum media thengno pen rat karbi anglong sulangdo rat atum phan ta ke pachini pen je rat atum long kachirap chitu dun je phan ko PC ke claim ke dama labang so aputha abangke nilitum kon Chunbang katsa lembangku rang sinateron alang lipensi nang litu media thengno pini nilitum ka chingwai la pen ke claim ponji along ka chirai alam thean nang litu ma thengno jai pu pusi non alang lipan mangsi la kadu ka ve alang le pathan konsi alang lipan RTP no choro par long ne ko ke hai non lipan porna pe control ko lasi pini bangso phirang kia mai long na chitong dun kapre ka channel pen phirang kia dum han sitame karbia kardong pajurik lo kardong lasi patuda por phai ke pen nil dum bangso executive meeting along kachingwai on la pen non kache pare alam the bangela puhelo resolution abang ni nang litum han lam the nang here people the house resolved that the Katsa will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the 6 scheduled areas, and will urge the KAC authority, land and revenue, to distribute free land pata to every household. The Katsa will urge the authority to give free land patas of 10 bighas to every indigenous habitant who is the native to the land. The meeting resolved that the Katsa will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Gulf Circular must be transparent
regarding the fees charged for applying new land pata so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. The meeting resolved that the CATSA will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice. So point ke thoman sinilitum bang so chingwai ponet pen non keceparai pon alam kiran bangkela anil. Si labang so patak alang lipen. Je nilitum ke klaim ke dam ponji alam the kecerai alam the jai pon lo. Lasi nilitum labang so patak ke chingwai pon nang kok alam the la pu hello. Pipot ma kuludang te dia longle phelang hin piposi radapan arja pidunang pu ke chingwai nang kok alam the la hello. Longle alam ki Karbiang long jutun e pleng on e tang lo lapen ilitum methang Karbiang long pu ilitum pisar pusar pen kido ilitum so karbia tumbang ke non ka ha ing long atok anu kido lapen especially ilitum langdam sinang border ke do karbia tu puana jir ke ding phi pu pen ke do kecipiduk kedo laan kecipaning ding ta no anta pota Karbiang long council pen pota pipe kasi pota ki pipe dat pen non longle phelang ahin Karbiang long longle phelang long prung sei charbo sei lo la sinilitum katsa hampang song pen kachingwai pen akimi council of hanta kecirap dunji la pen methang Karbia khe je arjo dingklui pen methang ahem arit bhiti pulo hem ka chuki madimanta sukar bietum pota chilong lela lasi non longle ahin council pen je midu ka chipinangji rada tu midu ka chipinangji hala midu ki pinangji bangke latum chingwai si pinangan ki pinangji aphaya bangke ador pe batlo lasi nilitum katsa hampang asong pen kipu ke jongdam bangke Karbiang long along le phelang methang long ri long pat chirai kom nangji pulutang te ilitum ladak ke do Karbia tuma phan ilitum phi sar pen hai phi pu pen ilitum ke do dim anta nilitum kachinia teng pete no anta potawi seta ladak aku pangbar dame ilitum Karbia tu mentune penke doa di methanga khe along ri podi mangke methanga tum bangke apotai paktawe sita me ha Bihar pen Rajasthan pen ke wang konane Afghanistan pen ke wang pathan ta ho konane marori mane Bihari tumbang ka hatung ka don tin ta medi pota bangke long er pulodang te itu makar bi fan pipot lo pota piune det ladake isi ilitum kamon thidam hanukrung pen Karbiang long arada tum kamon thi pen itum ladake chiklem nangje bangke non setame lapuson hello pinangan isi nongno son mandet tahai tanili tum niye pondet po ahok alam nili tum kebok pon thap lapu kalidat tahai nang litum kado weda chini la pen media court im da chini non isi pangbara lam lo baka pangbara lam lo ahok alam lo non pini pinap ang bong non kahuri sei alam the bangke longle phelang ai hina bangke council pen lapuson hello je nane solar project konane solar project lapen ihin da thu bangke litum Meghalaya border along le alam lapen ladak litum Karbiang long pen ladak hojai long Karbi ahoy alam lapen kai mat ki judun ege pleng e suluk sodak dover Nagaland la pen Karbiang long adu ya hoy along le alam la si mathadam pe me pulutang te jong si ke cheng non ke ningkan ko an lo ne council nang cari tang lo ningkan trok si ke par tang lo bondi ningkan trok si ke par tang lo te ke cheng ahut Karbia tum ki ja leader tumbang mesen kamatha kengding ingcholim posonte doan methang border ke do Karbia tum phan an lapen inglong atok anu remote areas kiduk det Karbia tuma phana mega ve no ve Karbia tum phan methang long le phelang humpurtia bang
isi evidence polo ba ini tuma phan lake ituma hatiar pota bangke pota le pietang poson te pini ke Karbi Anglong pen ho jai aduya hoi chi chini ne pujok loje po ni le tungka matha damat teng le pute ke cheng hot pen Karbi Anglong district Nanglong lo tang pu pen Meghalaya la pen Karbi Anglong abordara long akar bi ke do hadak do ana tuma phan medi pota council pen piet poson te aduya hoi ko dak lo ne puchi pujok loje po Karbi Anglong la pen Nagaland border long tala son thak haladak border ke dua Karbi atuma phan injing sora lake tum along ri long pat long le phelang kerai ko ma tum lo pu mathara hatum phanta pota aprang pen pidet tangte isudet council pen isudet asonte pini rak Nagaland la pen itung Karbi Anglong a border ko dak lo ne a border no anta chichini nelang pujok loji polo asi council apani le tum ka chuningri bangga council nong ke jo lapu kali kita me council tum ke thek ke rea tum chai desi ke chari lo even secretary tum ladak secretary an ke Karbi Anglong autonomous council secretary tum an ke ECS ke mana tum sai de ECS atum sai de hek ser reset ke thek pimi